Bubagra long live. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra. Bubagra ke. Bubagra ke. Jotindra Lal. Tini je oro je joining program wng hinwi se khnamani hinkhe abo oro bo amchaio bo bisi khobjak. Poilano, good evening, sanja kaham. Nongni koktung sungnairok news media friends. Chwng tini no 48 Koromsara Bidhan Sabha ni bisingo Bottola bisio, Bottola bisio phaiya Hamtoksok para. Ino twnwi Jotindra Tripura ni twi dulma bai, bini netrito bai CPM aro Congress, to BJP bongno yakarwi twnwi Tipra Motha party o 17 poribar 56 voters bok twnwi chini Tipra Motha party Bubagrani twi dulma bai bok twnwi Bubagrani adorsono chajagwi agamini thinangni je wansugwi twnwi Tipra Motha bok phai samil wngkha. Chwng ang 48 Koromsra Block Committee President wngwi ang bongno twnwi lamsogo. Bok twnwi agami je thinango chwng je choba chini je Greater Tripura Land aro je chini je permanent solution constitutional je sangbidhanik odhikar no je lorai khaina bai choba khaina bai bok twnwi Tipra Motha phai chwng bai jogdan rwphaikha. Noni je o 48 Koromsora constituency bo norok je kwplai wngnai hinwi abole noni bwswk jora tei asabadi tong? Taklai chwng chini 48 Koromsora je Bidhan Sabha 2023 chini oro je candidate je chini oro je Chongmari je candidate Paul Dangsuni je netritwe tini taklai chwng 48 Koromsora around 43,907 voters chwng taklai nischit je jekhepung record songkhok lagai chwng ino chini je Paul Dangsuno Bubagrani je twidulma bai Bubagrani dagimung bai chwng ino bono kabang vote bai kaplai khe hwnani chwng joto puito chai tongo. Nwng je omo BJP, CPM yakarwi je Tipra Mothani bana romkha, nwng tamni bagwi phaima kwlaikha oro? Samung kha. Chwng khai age to 2000 mane jaboi 17 ni chwng mane BJP chwng fight khai tongo. Hinkhe tabuk hinkhe 2017 ni simi chwng hammani chwng 2018 go chwng je Bidhan Sabha wngkha, chwng joto no chwng baksa khe BJP no borok kha. Tabuk chwng 5 bosor dhore chwng tongkha BJP o. Hinkhe tak je chwng tongmani chwng kunu kichu ongya, chwngno kunu kichu lamsokya, chwng chini no toi bimani chwng toi manya, chwng current to mankha thik ase, current manphung chwng toini osubida, chwng kunu chini parani cherok rok lama kolma gam ongya, chini cherok rok kunu mane chakri nokri ba kunu sujug subida manya, hingkai rega chwng obo bariya, chwng oboni bagwi chwng bekhub nangjakha. Chwng kaisa ang BJP ni kormi tongmani, ang age booth president khai no, booth secretary tongmani no, ang prai mane Bidhan Sabha par khaikha, hingkai Lok Sabha par khaikha, hingkai ADC par khaikha, ang tabuk khai ang kuno pod laliya, tabuk bok ano pod chongwi rwphung ang laiya hinkha, ano bok ST Morcha ni president chongjak, ang obono ang laiya hinwi gosiwi no, ang tabuk Tripura Mothani bana romwi, ang Tripura Motha phainani bagwi, ang bono lamsoknani bagwi, chini Bubagrano chwng hamjagwi, chwng bono kha kaino, chwng bono hamjagwi, ang bono tak o jaga go Tripura Mothani bana romwi ang phaikha. Bwskangni sal rok le nini tamo naharmung tong? De bwskangni to chwng Tripura Mothano no togwi mane chini no chwng Tripura Mothano khaiwi no kaplai khe no chini 48 Koromsora ang 17 number booth deyo chwng ino chini i center deyo chwng kaplai khe chini Paul Dangsuno chwng birat birat vote bai chwng kaplai khaina bagwi chwng onek success khe chwng mane wansugwi tongo. Chini parani jotono chwng mane chwng jotono sagwi obono joto chini oro to aro BJP hinwi aro kunu aro kwrwi chwng jotono ino Motha hinwi chwng jotono sagwi no chwng mane khainai. Ino aro BJP hinoi aro kunu mane vote ongya. Bo kunu aro BJP ni kunu meeting pondo khai maya i Hantorcha para deyo. Nini sinimung khe? Ang to Jotindra Lal Tripura.